Good evening. I agree the country hard. Things don spoil. My friend carry money go open shop for him girlfriend. Customer marry the girl. Out of annoyance, na my friend come ask the girl, say, "Wetin you do good?" The girl reply my friend, "Customers are always right." This country, everything don spoil now. I love Buhari. No matter how una complain, no concern that guy. How many of una dey notice say for social media now, they say the president is having the ambition to come for the third term? Na him they ask am. They say, "Your Excellency, in Nigeria currently, rumors can be facts. Nigerians are saying that you have the intention to come for the third term. What is your plan?" Buhari, very wise man. He just look the person wey ask am, just laugh. "Ah, if they insist, who am I?" You never know Buhari. Say few days from now, EndSARS protest anniversary go take place. You notice during the EndSARS protest, when Jide Sanwo-Olu came to his office, and then he was telling him, "Your Excellencies, these are the demands of the youth. They are saying 5 for 5. They need you to restructure the Nigerian police. They need the economy to be working. They need the employment and all of this." Now, they mention those four items. They come mention one. Na that one make am laugh. Jide Sanwo-Olu come tell am say, "Your Excellency, they are saying that if you cannot meet these demands, you will resign." He first look Sanwo-Olu, na him laugh. "You don't mean it. I will resign? Did you vote me? No be who you vote, you go comot. Shege. When I'm tired, I will go." Buhari, very wise man. You can never take that guy unaware. See Igbo men just carry theirself go up and begin spray money, throw bundle up and down. China. One nation wey Nigeria dey hold trillions of naira. Just look them. They surprised. People wey dey owe us money. Then they call Buhari. "Sometime it, debt or your pay." Buhari, wise man. Na one thing just reply there. "Ah, you see those people you are seeing? They are not Nigerians. They are Biafrans." You never know Buhari. Very wise man. And then these guys, they came here, they've been telling you about Nasarawa, this, that. They never tell you about Kano. Say DJ dey play normal song for here since. If you go Kano, hear wetin live band dey sing, your brain go format. Na for Kano I go, when I hear Wizkid, Essence, I shock. Na once the guy just come outside, he just carry mic. He said, "Now I'm going to do some song for Star Boys." He said, "This one, she's Essence. Listen, I remember this. I dey trek the go Makurdi. Na the quest you hold me money. Kai, where my money? Na ce everything you hold me, shege. Everything you hold me, wait, wait, pay me my money. Pay me my money, pay me my money. And I say, pay me now, pay me my money." He enter chorus again. "I dey trek the go Makurdi." Una never even say anything. Solomon Laleke dey Abuja here now. Dey sing song. People dey fall under anointing. When they catch the song for Kano, na one Fulani fit enter church, say he wan give testimony. He come say, "I'm going to sing worship before I give my testimony." Now, for Hausa, rago na ram, rijiya na well. The guy just come. Wetin pain me, the guy get my enter spirit. He just raise his hand up. How many of una know this song? Yabo Daga. Jesus. That guy get my enter spirit. Na one thing raise hand up. Mai rago enter rijiya. Rago enter rijiya. Na somebody for crowd come ask am, "What did you do?" He say, "Hijack am." One wey go sing rubbish, wey dem kill throway now. For Sokoto, only the guy just come. Where everybody dey vex. The guy just begin sing. I say, I don kill you, mama, I don kill you, papa. I say, I don kill you, papa, oh, mama, oh, papa. Now, people no vex o. See where the guy come go do mistake. He come go sing the other part. Wetin I go do, do. Na him dey burn am. I say, when you come to Abuja and you hear children read straight and capital, say for instance, this is a child. They bring them for comedy show. That's why they dey permitted to make noise. This is a child. If you hear them read state and capital, to be pikin go hungry you. You begin hear things like state and capital. Abia, Umuahia, Adamawa, Yola. You come dey ask yourself, say na normal Yola wey you know. You don go Kano. People wey dey do NYSC there, they dey suffer o. One guy don enter class now for Kano, primary 6. He said, "Good afternoon, students. So I'm going to be taking you English language. Our topic for today is noun." Now he stand up. "You there, what is a noun?" The boy stand up. So much confidence. They know say they don't know am o, but they get confidence. The guy just stand up. He said, "Ciao. Noun. Oh my God. Noun." He said, "Uncle, gaskiya, a noun she can be defined as a noun, noun, noun." Now they say, "Give example." He said, "Example, if somebody she dey waka, she no look, she come match you, you can tell him why now." I never say anything. I say, when you go Kano, shey for Abuja, when pikin read state and capital, you go dey love am. Go Kano, call pikin JSS 2, state and capital. Elias stand up, read state and capital. The boy first stand up. They dey naturally dey aggressive. Say, "Okay, am I the only one this class? Every time I make the call, the call." See, state my capitals. I'm yes, who I am. Adamawa, Hoilang. Akwa Ibom, New York. Anambra, Waka. Say Waka. Hey, I say for children class for here, now you go just call pikin, "Kelvin, come here, come and read your memory verse." You begin hear things like, "Uncle, I'm going to start from the shortest verse. John 11:35, Jesus wept. John chapter 3, verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him," even Jesus go do, "Oh." Go children class for Kano now, Living Faith. Now they come and come outside. "Umaru, come here. Memory verse." The boy first provoke. Every time memory verse, memory, my memory she don full. Now the teacher say, "What are you saying?" He said, "I'm not talking anything." Now I look the class. My memory verse, my memory verse, she taking na the books of. It's not like that. My memory verse, she's taking in the books of John 3, John 3 na 16. No be na John be 16. Him colleague go come tell am say, "Hey, continue." Say, "Kai, dem shout for me." My memory verse is taken in the books of John 3, my 16, my 16 there. To. He don dey read am o. Now, word no love the John. It's not like that. No be na word no love John. Na only him go dey correct himself. Na John come love the word. He say, "Ah ah, John, she's not God." At this point, he don frustrate. Anything wey come him mind, he wan talk am. He go come look there. He say, "Killers, my memory verse, she take him in the books of." Anything wey don make dem don bone, dem no send you again. My memory verse, she's taken in the books of John 3 na 16. Na word no love the John, he give na only begotten Son, no believe in me, perish. Good night. Ladies and gentlemen,